Statistikaameti andmed näitavad, et töötute arv kasvas aasta esimeses kvartalis märgatavalt. Tallinnas see vastu on aga praegu täpselt 500 töötut vähem kui aasta tagasi. Nõmme turg on vastu tulnud kohalike soovidele ning laiendanud tublisti kalavalikut. Kaks uut poodi pakuvad värske kala kõrval ka koha peal valmistatud roogasid. Tere vaatama Tallinna uudiseid. Balti riikide kõige õnnelikumad inimesed elavad Eestis. Sotsiaaluuringu tulemustest selgub, et Eesti inimene on õnnelikum kui lätlane ja leedukas, aga kaugeltki mitte nii õnnelik kui soomlane või rootslane, seega ruumi õnnele veel on. Aga Statistikaameti andmed näitavad, et töötute arv kasvas aasta esimeses kvartalis märgatavalt. Tallinnas see vastu on aga praegu täpselt 500 töötut vähem kui aasta tagasi. Statistikaameti andmetel oli käesoleva aasta esimeses kvartalis töötuse määr 7,8%, tööhõive määr 68,4% ja tööjõus osalemise määr 74,2%. Üle Eesti oli 19 800 töötut rohkem kui aasta varem. Hetkel on arvel umbes 50 400 töötut. Hõive on vähenenud, inimesed on tööst ilma jäänud ja siis otsivad tööd, on töötud. Aga need, kes ennem olid mitteaktiivsed, kes isegi ei otsinud tööd, ilmselt on ikkagi tekkinud ebastabiilsus tuleviku suhtes, et mul on vaja seda lisa sisse tulekut perekonnale. Tallinnas ja Harjumaal oli selle aasta töötuse tipp veebruari keskpaigas, mille arvel oli 26 000 töötut. Täna on töötuna arvel 23 500 inimest. Töötuse määr on 6,8% ehk veidi alla Eesti keskmise. Hea märk on aga see, et Tallinnas on täpselt 500 töötut vähem kui aasta tagasi. Esialgu prognoositi töötute arvu kasvu veel kuni siis hooaja tööde ehk siis turismihooaja alguseni, aga töötute arvu kasv on nüüd kenasti pidurdunud ja on olnud siis ka langustrendis. Aasta esimeses kvartalis vähenes aga kõige rohkem palgatöötajate arv. Samas ettevõtjana tegutsejaid tekkis juurde. Sektorite lõikes on langus olnud suurim tööstuses ja ehituses, seda nii palgatöötajate kui hõivatute seas üldiselt. Ta on pisut nagu, ütleme, pigem stabiilne on teenuste sektoris. Et sellest põllumajandussektorist me Tallinnas ei räägi. Üle-eestiliselt me näeme, et põllumajanduses, metsamajanduses ja kalapüügis on hõive kasvanud. Tööpakkumiste arv on aga stabiliseerunud. Neid on sama palju, kui oli enne koronakriisi. 150 majandusarengu spetsialisti linnadest ja valitsusasutustest üle Euroopa on saabunud Tallinnasse, et osaleda Kultuurikatlas toimuval Place6 Nordicu kohtade atraktiivsuse konverentsil. Work in Estonia programmijuht Leonardo Ortega sõnas, et konverentsi Eestis toimumine on kompliment senistele saavutustele. Millega täpsemalt tegu, kohe saame selgust. Puhas loodus, turvalisus ja muidugi üliarenenud digiühiskond on peamised tugevused Eesti puhul, millega meelitame turiste, välisinvestoreid ja talente. Nii kõlas täna Põhjamaade suurimal asukoha turunduskonverentsil Place Nordic, mis nüüd esimest korda toimus Tallinnas. The key outcome of this conference, we hope, is across cities, across regions, across borders, we really start and come together and collaborate internationally. We may on paper appear to be competitors in this industry to attract talents, investors and business, but in reality we can benefit so much more from collaborating and working together. Lisaks eelmainitule siis talentide jaoks on Eesti riik, kus on karjäärialaselt võimalik tõusta kiiremini kui kusagil mujal. Me oleme vaakumpaktne riik, kus on võimalik võib-olla siis paremaid töökohad nagu siis mitte konkureerimata nagu suurte hulkadega nagu inimestega siis saada nagu sinna kohale. Ja kui teistes võib-olla riikides on palju inimesi, saavad nagu ainult osa projektist, siin Eestis nagu saab suurem või tervena projekti nagu siis kohe nagu siis sellega tegeleda ja inimestele nagu meeldib nagu siis kogu see kogemus, mida nad saavad nagu siis. Olgugi, et turvalisus on Eestis kõrgelt hinnatud, siis kaugematest riikidest eelkõige Aasiast ja USA
USA-st Eestisse tulnud arv on Venemaa agressiooni valguses oluliselt langenud. Now we can see that the world is indeed in turmoil and there are many global crises and global conflicts and wars and democratic space is shrinking and that's what's important in all activities and in all spheres including tourism attraction and I think that's what Estonia is also very strong at and I know that democratic values are one of your brand pillars that you communicate to the world and that's what really matters. I think that your official organizations here in Estonia, Visit Estonia and Brand Estonia are doing a great job, but I think that maybe you should think more about getting direct flights from certain destinations to come to Tallinn and that maybe, you know, because of the political changes there have been, I think that you could win a lot with that. Nõmme turul on avatud kaks uut kalapoodi. Mõlemad pakuvad müügiks värsket kala, aga ka koha peal valmistatud kalaroogasid. Selline olla kohalike nõmmekate soov. Kuna Nõmme rahvas nõudis turule rohkem kalatooteid, siis neid ka saadi. Vastavatud kala- ja lihapood nimega Miin on poe kõrvale sisse seadnud ka väligrilli. Head lõhnad tulevad juba? Jaa, siin me grillime. Klientidele. Meil on igasugust päevapakkumist, meil on oma kindel menüü, mida me teeme. Üldiselt pakume vardaid, soslõkivardaid, sealihas kanalihast. Samas siin on suitsuahkid, kus me suitsetame kala. Ning kui toit valmis, antakse sellest otsemaid teada kellaga. Üks see suurem kell. Need on selline kell, mida saab helistada siis, kui suitsuahi saab valmis. Siis kliendid kuulevad kaugelt, see on sellise helinega. Kumba siis eestlane rohkem armastab, kas liha või kala? Liha. Liha. Kindlasti liha. Et aga eestlaste lihalembust veelgi rohkem kalapoole kallutada, asub samas kõrval teinegi uus kalapood. Kohalikus kalakas on müügil lai valik värsket Eesti kala. Rahvas käib. Käib. Mis kala siis kõige rohkem ostetakse? No antud hetkel, kuna on tomatite istutamise aeg, siis kolm korda võib arvata, mida otsitakse. Et saaks tomati taime alla panna räime. Ka selles poes valmib gurmeetoit otse ostlejate silme all. Täna oli menüüs heeringakotletid. Palju siin nüüd heeringat sees on? Natuke lõhed? Umbes 60 prossa, jah. Ja 20 on lõhe ja 20%, ütleme kuski 15 on säinas. Ja siis muidugi kokasaladused. Need ei saa teada? Ei, seal kohal hakkab kaamera millegi pärast piiksusi tegema. Aga see ei ole veel kõik. Turul on avatud uus Nõmme lihapood, kus müügil soodsama hinnaga liha, mille realiseerimiskuupäev läheneb. Selle kevadine Nõmme turu uudis on ka uued letid, mis pisut kõrgemad kui varasemalt, pakkudes kauplejatele rohkem varju. Aga kas Eesti maasikas on juba Nõmme turule jõudnud? Kohe varsti jõuab. On juba jutud, et on valmimas. Kadriorg Poska tänava otsast kuni Reidi teeni ühendatakse korraliku valgustatud ratta ja jalgteega. See muudab jalgrattaga linnas liikumise kergemaks. Tallinna kesklinna jalgrattateide võrgustik laieneb Poska tänavalt kuni Reidi teeni. Sinna tuleb punase pigmendiga jalgrattatee ja selle kõrvale 4 sentimeetrit kõrgem jalgtee koos puhkekohtade, prügikastide ja rattahoidlatega. Jalgrattatee on kavandatud 3 ja jalgtee 2,5 meetri laiune. On olemasolev haljastus, on puudel juurekaitsevöönd, et sinna siis vahele see rattatee ja koos jalgteega looklema saada. Sinna juurde siis ka puhkekohad ära paigutada, et see võib-olla oli see kõige suuremaks, nii-öelda suuremaks ülesandeks. Kesklinna hädaks on rattavõrgustiku puudumine, mida viimastel aastatel on hädapäraste vahenditega muutma hakatud. Nüüd tuleb sellele lisa Kadriorust. Aga näiteks talvel on see jääväli, et seda ei keegi ei hoolda. Vana inimest ei saa eriti eesti hakkama, sest nad käivad kuskilt ringiga. Желательно, чтобы она была не пыльная, если будет ехать велосипедист или, так теперь модный самокат, которые быстро едут, то вот эти дорожки образуют пыль. Eks ongi selline nagu samm-sammuline ettevõtmine, et läheme sellega edasi,
Ja eks muidugi tööd jätkub. Ja eks üks on see, et on rattateed, aga teine on ka tähtis on see, et need oleksid ikkagi turvalised, et liikled oleksid teineisest eraldatud, et oleks ühtaegu mugav liigelt autoga, samamoodi ka rattaga ja tegelikult ka jalakäijad tunneksid need turvalised. Teede äärde muru sisse on kavandatud ka kevadist rõõmu pakkuvad krookuste istutusalad. Liikide ja sortide valimisel on arvestatud sobivusega Eesti kliimasse ja linnakeskkonda. Lisaks jalgrattateele hõlmab projekt veel külgmisi jalgteid bussipeatusse ja Liivaoja tänavale. Siia rajatakse jalgtee ja see trepp kaob ära, et oleks ka ratastoolis sõitjal sujuvam liikuda. Kõige nõrgemaks kohaks jääb esialgu Narva maante ületamine. Linn vaatab, mida seal teha annab. Juba teist aastat harjutab Muupo oma õppustel kratt igapäevased tööülesandeid. Need on valitud veidi raskemad, kui tavaliselt ette tuleb. Öeldakse ju, et raske õppustel kerge lahingus. Pikakari rannas oli üles seatud Muupo õppuste kontrollpunkt, kus Muupo ametnike ootas takso ja magav taksojuht. Mida siis ametnikud pidid ette võtma? Kuidas keegi sellele läheneb, ei ole ka vale, kui kontrollida, kas juhiga on kõik korras ja mitte kontrollida sõiduki dokumente. Aga kuna me ju anname taksodele dokumente ja neid kontrollime, siis me nagu soovime, et viia nagu inimesed selle seoseni, et kui me taksosid kontrollime nende juhte, siis me ka kontrollime võimalikult palju ka sõiduki ja juhi dokumente nii palju, kui see peab olema. Osalised on igatahes õppustega rahul. Tänavu on kratt teist korda ja osatakse aimata sedagi, mida neilt oodatakse. No ma arvan parem kui eelmisel aastal, sest see on juba teine aasta, kui meil korraldakse selline üritus. Ja iga aasta me oleme targemad ja saame rohkem kogemusi. Loodame, et meil sellised olukordi ei juhtu, aga kui juhtuvad, siis me teame, kuidas nendele reageerida paremini. Kokku oli meeskondadel 10 ülesannet üle linna. Need tuli kõik lahendada ja lahendused tuli leida ka nendes valdkondades, millega igapäevatöös kokkupuudet ei olegi, näiteks korrapidaja või menetleja takso teemal. 5-6 ülesannet, praktilist ülesannet, kus on vaja lahendada erinevad situatsioonid siis ja kindlasti, kus kasuks tuleb see jälgimiseks turvataktika reeglid siis ja osad rohkem teoreetised, aga kus on väga tähtis ka alati leida mingi lahendusi siis. Omal pool siis instruktorina siis võtan see teadmiseks ja siis edaspidi see turatakt koolis endasekaitse treeningus kindlasti arvestame sellega siis. Et õppusi korraldatakse päevatöö kõrvalt, toimub see 2 päeva. Poola-Vene päritolu arhitekt Aleksander Vladovski elas ja töötas Tallinnas aastal 1922 kuni 1950. Tema projektide järgi valminud hoonetega on linnastel võimalus tutvuda Kalamaja tuuril. Iga hoonega seostuvad omad lood. Kopli tuur tutvustab huvilistele piirkonnas elanud arhitekt Aleksander Vladovski loomingut. Vene-Poola päritolu arhitekt on loonud omanäolisi objekte. Kõige paremini on õnnestunud elumajad. Üsna Kopli lõpus asus omal ajal arhitekti kodu. See ei ole ainult elumaja, kus ta elab oma abikaasaga, vaid tegelikult ka tema kontor. Eks siis välja arvatud see aeg, kui ta oli sõjaministeriumis tööl, siis kõik joonised projektid ta tegi just Koplis. Tuuri alustatakse Kalamaja muuseumi juurest. Arhitektuurilise käekirja pärast teenis ta omal ajal kriitikat, kasutades hoonete fassaadide juures rohkelt erinevaid kaunistusi. Ja tihti peale kohalikud arhitektid kritiseerisid seda, et ta kasutab väga palju iludetailid oma arhitektuuris. Kõik fasaadid on kaunistatud võrreldes teiste majadega, mis on funki stiilis tehtud, väga siuksed ilusad ja puhtad fasaadid. Kalamaja asukatele erilist tutvustamist ei vaja Kalma saun. Saunas käies oled terve ja noor hüva leili. Selle sama Kalma sauna on projekteerinud ei keegi muu kui Aleksander Vladovski ja töötab see asutus tänaseni. Ja tegelikult, kui me vaatame fasaadi peal, siis seal siia maani säilis üks tahvel, kus on ilusti kirjas, et kes on maja arhitekt, ehk siis Vladovski ka siuke ainulaadne või unikaalne asi. Räägitakse arhitekti projekteeritud majadega seotud lugudest. Maja ei ole ainult fassaad või karp, sellele annavad inge inimesed. Kalma saunalgi on omad lood. Üks huvitav hoone asub näiteks Linda tänaval. See on piiskoppide maja. Ühes korteris elas üks naine, kes abielus lausa
Leedu piiskopidega siin vabariigi ajal. Kalma sauna kõrval tihti peale olid pikad järjekorrad, kui nõukogude ajal või siis vabariigi ajal käiti sauna. Tuuridele saab ette registreerida Kalamaja muuseumi kodulehel. Gruppid on väikesed ja kehtib põhimõtte, kes ees see mees. Keskkonnaagentuuri ilmaprognoosi järgi tuleb lähipäevil kuni 25 kraadi sooja. Vaatame üle ka Tallinna temperatuurid. Reedel selge vahelduva pilvisusega olulise sajuta ilm puhub valdavalt põhjakaare tuul 2-8 meetrit sekundis, sooja 14-20 kraadi. Laupäeval selge olulise sajuta ilm puhub valdavalt idakaare tuul 3-9 meetrit sekundis, sooja 22-25 kraadi. Pühapäeval vähese ja vahelduva pilvisusega ilm, pärast lõunal sajab mitmel pool hoovihma võib-olla äikest. Puhub valdavalt lõuna ja kagu tuul 4-10 meetrit sekundis, õhtul nõrk ja muutliku suunaga tuul, sooja 22-24 kraadi. Head sõbrad, aitäh, et vaatasite Tallinna uudiseid. Meie lugudele saate pilgu peale heita ka YouTube'i Linnameedia kanalis. Kohtumiseni!